Welcome back to Yakuza Zero, where we're just gonna stop promising things and tell you that there's still a very good chance we won't finish Chapter 4. Maybe. Also, since the last videos of Yakuza, I think the issue is obviously the encoder that I used. The encoding, whatever. Hardware doesn't work, but I switched it over to software, so maybe it should run smoother. And it looks like it kinda is. Little bit. I still can't believe I took down Mr. Shakedown. He's not gonna be. Yeah, he's gonna think twice before messing with you. Hey, whoa, hello. Ooh. Good god, I played so much fucking 3DS, I keep wanting to push the B now, instead of the actual A. Danny's different companies and mapping the buttons all differently and What am I even doing in here? Good god, the map moves so fucking fast. The bed? I guess. I mean, you had a big day, if you remember what's going on in the story. We did zero story progression last week. Absolutely zero. Oh, it's already morning. That was fast. No one wants to fight. You. More pocket tissues. Woo. Oh, it's in here. Well, we got pocket tissues out of the deal at least. Hang up like that? Rude. What even is this? Calling girls, I guess, for reasons? Domo, konnichiwa. Ore, Goro, you in yakido, such wa? Uchi? Akko. Akko chan ka? Nanyo, genki nasa sou ya. もっと楽しくおしゃべりしようや。せやけどめっちゃだるいんやもん。久々に学校行ったけど、速攻で受けてもうた。Don't you fucking yawn? I almost yawned. なんや自分、ひょっとして女子大生？うん、そうやけど。アコちゃん、テレクラにはよく電話しとんの？せやな、うち退屈なんが嫌やから、遊んでくれはる人を探してんねん。I guess that's the point of this place, kind of. 時々な。会う会わへんはどないして決めとるんや？まあ、お腹空いてる時とか？
現金やな。飯をおごってくれたら相手は誰でもええんや。別に誰でもええってわけやないけど。あ、そうや、五郎さんやったっけ。五郎さん、入れ墨してはったりせえへん？あ、入れ墨やと？うん、うちそういうのちょっと興味あんねん。しとる言うたらどないする？え、ほんまに？ほんまにしとるんやったらどんな柄なんか教えてくれへん？なんでそないなことが気になるんや。うち絵の勉強してんねん。せやけど入れ墨なんてめったに見られへんや。せやからもし入れ墨しとる人がおったら実際に会うて生で見せてもらったりすんねん。般若や。え？俺の姓には般若が入っとる。そうなんや。般若か。ところでアッコちゃん、俺からもちょっと聞きたいんやが。ん？何？牧村誠って知っとるか？ごめん、切るわ。ちょっと待ってくれ。何？いいやな、俺実はフリーのライターやっててな、牧村藩のこと興味あんねや。それで牧村藩を知ってる人から話聞きたいな思うててな。アッコちゃん、牧村藩のこと何か知っとるんか？せやったら超大手話聞かせてもらえへんやろうか。ああもちろん俺はするで。絶対アッコちゃんにも牧村藩にも迷惑かけへん。どうやろか。ほんまに？ほんまやほんま。わかった。せやったら今から岩尾橋に来て。あ、岩尾橋やな。五郎さんはどんな格好してんの？グラサンに黒のジャケット、髪や長髪を後ろで結んどる。目立つからすぐわかると思うで。わかった。ほな今から岩尾橋で待っとるで。 Did you say eye patch? She gets you immediately. I know, right? I'm like the only fucking guy with an eye patch. Yeah, if I remember, I think Mackie Moore is the guy we've been told to to kill. And so we're trying to find connections to him. I sense a plot twist. How twisty will it be? I don't know what kind. What the fuck? Hi! Walking erection. But walking erection. This guy's name is Walking Erection. I see that. Can I kick your ass? Ah. I guess to an onlooker it does look a little bit I don't. Yeah. Please no. Okay, no. His name has changed. Like that's any better? Trade tip? No, we're not trading tips with you. Ah. I don't like you. I want to kick your ass. I'm done with this conversation. Get the fuck out of my face. Why are we even entertaining this man? Why?
Who does that? Oh, snap. Oh, well. Shouldn't be an episode of Yakuza unless we beat up some bitches. I just elbowed him with a straight arm. Video game logic. Fish or die? Well, guess I'm fishing. あんたがアッコちゃんか？よう来てくれたな、おおきに。ひょっとして芸能人やってことバレた？え？しもた！やっぱりこない変装しても分かる子には分かってしまうか。自分のハンサム顔が憎いわ。ええってサインやったらなんぼでも書いてあるからみんなには内緒にしといてな。うちの考えすぎか。こないアホな人が例の人なわけちゃうもんね。あ、例の人やと？なんでもない。優しそうな人で安心したわ。うちがアッコ。ほな、早速やけど、そこらで茶でも飲みながら話聞かせてもらえるか。お茶？うち、お腹減ってんねんけど。そしたら、飯にしようか。何食いたいんや？うち、お寿司食べたい。寿司か。やっぱり女子大生ともなるとええもん食うてるんやな。そらそうやん。今時女の子とデートするんなら、予算5万くらいないと話にならんわ。五郎さん、社会人ならそれくらい持っとるやろ。 I mean, I did just beat up some people before I went here, so yeah, I got the money. 学生が見たこともないような豪勢な飯、食わしとるわ。 Like, oh shoot, I'm a little short. Hang on, there's a bitch I can punch. 分かったな。よっしゃ。ほな、寿司屋に行こうか。ほな、行こうか。 Oh, okay, he's just gonna fucking walk me to it. We're running, bitch.Oh, fine. Don't be in such a rush! Wait a minute, I'm going the wrong way. Goro-san, o sushi suki? Huh? Uchi, mecha suki ya ne! Uni to ikura wa tettai tabe ne! Death! Is that what the kids are saying these days? Mada ikahen no?お腹ペコペコやで。すまんちょっと待ってや。Bitch, move. We got a date, sort of. I guess that's the sushi bar. Well, considering it says fucking sushi in the name. Yep, that's a good Good indication. 何握りやしょう。ほな、1万くらいでお任せするわ。あと、今日のええとこお作りにしてくれ。あ、ウニとイクラは絶対入れてな。よ。五郎さん、飲まへんの？よ。一応仕事中やからな。今はやめとこ。それよりアコちゃんの話聞かせてくれや。大学生にしたら随分慣れとるようやけど、この間店よう来るんか？まあね、最近は割と毎日？毎日？なんや、そないノルマ厳しいんか。ノルマ？そんなんあるはずないやん。いつでも好きな時にやれるのがこのバイトのええとこやのに。
いやいや、バイトっちゅうことは、つまり誰かから依頼されてやっとるわけやろ。その元締めが例の牧村班やろうが。聞いた話やと、女子大生にテレクラで男捕まえさせて、その稼ぎをかっさらっとるらしいやないか。は？誠さんはそんな人とちゃうし、うちらほとんど男の人にご飯とかおごってもらうだけやし、誠さんも稼ぎよこせなんて言わへんよ。あ？ちゅうことはあっこちゃん売りとかしてへんの？当たり前やん。ひょっとして五郎さん、ほんまは取材なんて嘘で初めからいやらしいことが目当てやったとか。せやったら悪いけど、なんぼおごってもろてもホテルとかついていかんで。ああちゃうって、そういうつもりとちゃうねん。ただ俺はそういう噂を耳にしたもんやったから。ほんまに？まあそれが賢明やね。うちに何かあったら無事で済まへんから。あ、それは一体どういう。はい小肌。いただきます。お代はこちらになります。 Much sushi later. 20 G's. Oh my god, I actually took out my fucking money. Good thing I'm fucking rich. またよろしくお願いします。 What happens if you don't have the money? ごちそうさま。おう、ほな行こうか。Game over. You didn't beat up the group of three people before the bridge. Digitally placed hooligans. 腹ごしらえは済んだな。そしたらさっきの話の続きを。あ、うちあそこ行きたい。今度はどこや。ゲーセン。ゲーセンってゲームセンターのことか。不良のたまり場やないか。ま、家で女の行きそうな場所ではあるが。最近のゲーセンはちゃうねん。かわいいぬいぐるみとかあんの。I know, we've won many. ぬいぐるみ？ I know. どういうこっちゃ。行ったらわかるわ。ほら、早いこ。しゃあないの。ほな、ゲームセンターに行くか。ほな、行こか。Oh, it's just right next door.Oh, that's convenient. Like, I haven't been here before. Ah, hola, area. UFO catcher? なんやこれ。このボタンで中のクレーンを操作してな。ぬいぐるみを穴まで運んだらもらえるね。こんなの。You know how claw machines work? あ、ほらし。どうせそう簡単には取れへんようになって。何言うてんのや。よそで売ってないからここで取らなあかんのやな。100 yen just like a dollar? That's not that bad. 払うから、五郎さん代わりに。あ？なん？誠さんのことを聞きたいんと。I'm being blackmailed.In the most stupidest way possible. しゃあないな。Like extorted is more like it, but. This counts for entertain yourself. Oh. I did not get that. I totally did not get that. I just whipped the fuck out of it. You flipped it over.Is that a fucking Pokemon that I'm seeing? And the other one? That definitely... I don't think it's exactly a Whoop... Well, it definitely looks like a Whooper. No, but to be a Whooper, if it's just meant to be an axolotl with, like...Whooper colors is a subtle nod. Ora, 取れたで。
If you told me to get one more fucking thing. それもそうやな。おの、でよか? We are extremely patient for this shit. I mean, our future in the Yakuza is on the line. ほな、次はディスコや。To disc- ディスコ?あんだけ食った後でよう踊る気になる。 Are we gonna do karaoke again? I hope so. The fuck no. 実はさっき電話でピッ。いつの間に予約しとったんや。人の金。文句言わんの。連れてっ。ほんまか。ほな行こか。I mean, come on, that's a pretty fancy getup.Be very surprised if they didn't let you into anywhere. I mean, a nudist colony, but aside from that. What the fuck is this? Oh boy. Mushy looks like a fucking monkey.He looks like that kid from Meet the Robinsons. A movie I haven't seen, but I've seen the posters, and he looks like that kid! He looks like a fucking monkey. Is that... I hope that's not racist. That is not racist. He's white. Well, we're in Japan, so Asian, technically. He's still white. He's a white Asian. Let's just change the subject.Hey, I caught Lara Hart looking like a fish. She's very clearly Southern American. We could probably slip through, I mean...No, it's T-pose into dominance. You call that dancing? This is dancing. What the fuck? Oh. Is this really a new battle style? I love it. Is it called Break? She's just standing in the background. See ya. She's just watching like, oh my. There's moves. So sad.Without telling me you're rich.
This is gonna fucking run my ass dry. What the fuck are these lights? なんかめっちゃセレブって感じするわ。言うても二人で来たってしゃあないやろうが。来ないなとこはもっと大人数でシャンパー開けてパーッと楽しむもんやで。そんな友達おらんもん。そうなんか、そら意外やな。親と喧嘩して家出するような不良娘と仲良して止めてくれる子はめったにおらんし、おってもその子の親に追い返されるし、今のバイトで知り合うた子とかもおるけど、普段から連絡取って遊ぶような友達とちゃうし、せやからみんな仕方なく街で男捕まえてホテル泊まったりするけど、やっぱり危ないことの方が多いし。牧村誠っちゅうやつは、そないな行き場のない子が夜の街で妙なやつに悪さされんように仕切ってるっちゅうことか。せやけど中には危ない客もおるやろが。せやからそないな人に会うた時はすぐに誠さんのポケベルに連絡入れんねん。そしたらすぐに飛んできてくれはるから。あ、そういえばさっきもそないなことを言うとったな。牧村っちゅんはそない喧嘩が強いんか。強いなんてもんやないって。筋肉もりもりで背もめっちゃ高いし、大抵の人はカッコ見ただけで謝って逃げるわ。ほう、そらごっついの。あ、うち踊ってくる。なんや、ビップルームはもうええんか。ディスコに来たらやっぱり踊らな損やろ。うちお酒飲めへんし。そういうとこはまだまだやな。 So what the fuck do I do?Dance? Maybe? ちょっと話してえな。やっと見つけたで。自分の出入りしそうなとこ片っ端から。 Oh, this is what I'm gonna be doing that dance fighting, am I? Oh yeah, we're gonna be kicking somebody's ass. とぼけても無駄やで。この俺に散々おごらせた挙句、そろそろホテルに行くころやっちゅうときにごっつい男呼んで俺をボコボコにしてくれたやんな。あんたが悪いんやろ。うち見たんやで、あんたが飲み物に吸い。なんや、今日はこの前の男はおらんのか。おらんのやったら呼んでも構わへんで。そん代わりこっちも人連れてきとるからな。あんた最低やな。なんとでも言えや。待ちや。ああ、なんやわれ。自分もこの天のおもりなんか。何勘違いしとるんや。俺はそない女のことなんて全然知らへんで。ただお前らが邪魔やから言うとるんや。なんやと。ディスコ言うたら踊る場所やろが。女ナンパしたいんやったらダンスでええとこ見せたらええやないか。今から俺が手本見せてやるさかい。そこどいて場所開けや。アホ抜かすのも大概にしとけや、このボケ。そない踊りたいんやったら踊らす。おぼい、表出ろや。Breaker style.
Yo! Break it down! Save the last dance for me, boys! I'm having too much fun with this. We're good. And I got my money back. Goro-san, sugoi! Mecha ikasu! Ma, zatto konna mon ya. Se ya kedo...男を出しにして金稼ぐのをほどほどにしときや。今たまたま俺がおったけど、いつでも例の牧村藩を呼べるとは限らんやろ。言うても誠さん、いつもすぐ近くにおるからな。読んだらほんますぐ来てくれんねんで。そうなんか。誠さんな、普段整体師やってはるの。小福町南にあるほぐし会館ってお店。ほんまか。そしたらそこ行ったら本人に会えるやろうか。多分な。あこちゃん、今日は大きにな。ほんまに助かったわ。ほな、こっから先は本人に取材してみるわ。あ、うちが言うたってことを内緒にしてな。五郎さんええ人やから特別に教えたけど、ほんまは誠さんのこと内緒なんやから。分かってる分かってる。せやけど、ほんま信頼しとるんやな、牧村さんのこと。そらそうやん。あの人おらんかったら、うちも今頃どうなってたか分からへんもん。そら、さすがに褒めすぎとちゃうか。女に優しゅうするのも案外下心あってのことかもしれへんやないか。そんなん絶対ないって。蒼天堀には誠さんに救われたって子めっちゃ多いんやから。男に騙されてひどい目合わされて自殺寸前のところを救ってもらったって子もおったし、うちらにとってほんま神様みたいな人やね。花ええ人疑ったら罰当たるわ。ふーん。あ、でもただ一つだけ誠さんから頼まれてることがあんねん。頼まれてること？うん。もしお客さんの中でコウモリの入れ墨をした男の人を見たらすぐに教えてくれって。コウモリの入れ墨をした男、誰なんやそれは。うちも詳しくは知らへんけど、誠さんずっとその人を探してるみたい。誠さんから何か頼まれることなんてそれくらいしかないから、バイトしてる子はみんな協力して探してるんやわ。なるほどな。それで最初俺が入れ墨しとる言うたら食いついてきたんか。そういうこと。女を使って男を探してるか。あ、あかん。そろそろ次の人と待ち合わせの時間や。次やと？まだ遊ぶんか。ほな、うちはこれで。バイバーイ。たまにはうちに帰れや。気が向いたらな。Does Sigurd have the bat tattoo?We seem pretty steadfast either way. What? I just started walking. Come here. Mm-hmm.
なんや。That's how we upgrade our breaker moves. Oh yeah, I forgot I have it now. Oh yeah, everything was 15 mil, wasn't it? Almost everything. Yep. And what was this one? I think this one was the one with all the 15 mil. Yup. Yup. Yup, yup. Yup. Uh-huh. No, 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 I forgot there's a save right there. Catch that guy, huh? Are you sure you want to go down that route? Oh, you made a mistake, bro. This is fun. It's so stylish. What do I have in my inventory that I don't? Okay. Ramen, ramen, ramen. Let them walk away. Shame. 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 He danced at us aggressively. Telephone cards. Is that what that perverted guy was on about? God. Do we really want to know? Two times four minus 43 times one. Minus 43, so we'd be at negative 35. Kicks the door down. I object! ここやな。
叫ぶれ、どこや。こいつが牧村か。何がこたんで。どなたですか。あれ、お客様ですか。Oh, no. おかしいな。すみません、誰かいらっしゃってますか。なんやこいつ、目が。ドア開けっぱなしで出かけてるでしょ。How does she not hear that?This works! はい。やった、誰？助けて、助けて。違うや、俺客よ、客よって。来てや、おい、ええから来てや。泥棒やったらとっくに逃げとるわ。落ち着けやな。どこにいたんですか。俺は今店に入ってきたとこや。いきなりあんたがすごい勢いで突進してきたもんやから、避けきれんかったんや。ビビったのは俺の方やで。でも今日の予約はもう入っていないはずです。そうなんか。いや、実はもう体がバラバラになりそうなくらい辛くてな。そしたら知り合いにこの店の店長の話聞いてな。なんや、ゴッドハンドっちゅう噂らしいやんか。せやから飛んできたっちゅうわけなんやけど。あ、おい。すみません、怖くて。すみません。ええんや。で、店長はおらんのか。今日は出かけて帰ってきません。なんで謝るんや。わかった、とにかく出直すわ。本当にすみません。泣くなや。どこがおつらいんですか。え、さっき体がバラバラになりそうって。治療されるなら早く予約をされた方が。え、ああ、それはもうええんや。ほな、まだな。やっぱり。ちゃうわ。違う、言うとんやろが。ほら、わかった。お姉ちゃんにやってもらおうかな。な、それなら納得してもらえるか。This went a direction.
I like how his mouth was wide fucking open. That was just hilarious. お客さん、本当に凝ってますね。相当辛かったんじゃないですか？ああ。こんなに体を酷使されてるなんて。I came here to kill someone, now I'm getting a massage. 失礼ですが、It's another day. 何をされてるんですか？仕事？俺は。俺はキャバレーのボーイや。そうなんですか。同業の方、たくさんいらっしゃいますよ。やっぱり大変なお仕事みたいですね。この前もグランドって有名なお店の人が来て、支配人がむちゃくちゃばかりするから毎日すごい大変だってぼやいてました。ほう。誰や一体。よく貧乏暇なしって言いますけど、私は忙しい方がいろんなお客さんと知り合えるから全然苦にならないんですよね。私、お客さんから仕事のこととか町のこととか聞くのが好きなんです。お客さんが普段どんな仕事をしてて、それで体がこんな風に凝ってるんだなって、施術をしながら頭の中で想像したりするんです。ほう。ここの店長ってのは、どないな人なんや？店長ですか。そうですね。なんか見た目は怖いらしいです。なんや、その見た目はっちゅうのは、まるで実はちゃうみたいやないか。だってあんなに優しい人他にいませんよ。そりゃ怒鳴ると怖いかもしれませんけど。そのなんや、暴力を振るうタイプとちゃうんか？暴力？確かに店長、力は強いみたいですね。店長の指圧を受けてるお客さんはいつも悲鳴を上げてますよ。いや、そういう意味はのうてな。でも、あんなに強く指圧してるのに揉み返しが起こることが全然ないってすっごく評判なんですよ。ゴッドハンドちゅうやつか。どうしてもお店に来られないって人のために出張訪問まですることもありますし、いつもお客さんの健康を第一に考えてるんです。整体師としてもそうですけど、人間としてとっても尊敬できる人ですよ。ほう。それに以前私も店長に救われたし。救われた？とにかく店長は全然怖くないですよ。人は見た目によらないってことで。私見たことないですけど。おいおい、さすがに笑えんで。Also, it didn't matter. ほな、姉ちゃんの話聞かせてくれ。趣味とかあるんか？そうですね。展示の本を読んだりもしますけど、ラジオを聞く方が好きかな。ラジオか。最近はテレビの方がええって思ってたけど、目見えへん人でも楽しめるっちゅんはラジオのええところやな。でも一方的に話を聞くより、こうしてお客さんと直接お話をする方が好きなんです。だから仕事が趣味みたいなものかもしれません。人と話すのが好き言うんやったら、あんたホステスなんか向いとるんとちゃうか？
私がですか？さすがにそれは。あ、いやいや、ああいう店に来る男っちゅうのは、I don't think she sees that happening. Oh my god. せやからホステスっちゅうのは何よりもまず聞き上手でなきゃあかん。そういうものなんですか。そんなもんや。その点、姉ちゃんはいい線いっとると思うで。しかし仕事が好きか。そら羨ましいの。お仕事好きじゃないんですか。うん、まあ上司がちょっとな。そうなんですか。じゃあきっと私は上司に恵まれてるんですね。店長に出会えて私本当に助かったんです。店長のお店だったから今までやってこれたけど、他のお店だったらとても。Oh boy. Just a massage. May help. お客さん。なんや、寝てもうたんか。相当お疲れだったみたいですね。リンパも全然流れてなかったみたいですし、睡眠不足が続いていたんじゃないですか。ああ、そうかもしれんな。じゃあ今度は仰向けになってもらえますか。ちょっと枕の準備しますね。ねえ、ったく何してんねん。俺は。あれ、店長。え、いやー、参った参った。財布忘れたまま飯食うてもうたわ。また忘れ物ですか、店長。おお、あー、ボイ、いらっしゃい。お邪魔やったかな。この方、店長をご指名でいらっしゃったんですよ。お仕事が大変みたいで、体中カチカチで、私が無理言って施術させてもらったんです。ですよね。ああ、そうや。ほう、そない体痛めつける仕事っちゅうも興味ありますな。あれ、店長、ハリーですか、それ。はあ、弟子に任せっきりやったら新規のお客さんに失礼やしな。オプションでハリー行っとこか思てな。え、本当ですか。お客さんラッキーですよ。店長、常連さん以外針治療やってくれないんです。店長の針灸だったらお客さんの凝りも良くなるかもしれない。ん、あれ、何の音だろう。ああ、あかん、大事なもん忘れたわ。ちょ、お前タバコ買うてこいや。私、針やるときわしがタバコで急に火つけるんは知っとるやろ。早く来てきて。でも私だと時間かかりますよ。大丈夫や。それまでゆっくりこのお客さんのツボチェックせなあかんからな。じゃあ行ってきます。うん、気をつけてな。早うドス取ったらどうや、固めのあんちゃん。
こういう状況も慣れっこっちゅうわけか。牧村誠さんよ。そんな前どこで聞いたんや。どこもかしこもあるかい。テレクラで引っ掛けた女つこうて派手なリサーチかましとりゃ名も売れるわ。ほう、いろいろ調べてきたようやな。なんや、ずいぶん余裕やな。近江の鉄砲玉がなんか知らんが、マトの店で気抜いとるようなど素人の殺し相手ならなおさら。ん？悪いことは言わん。このままおとなしゅう帰れば見逃してるで。ふん、引く気はないか。ならゴッドハンドの大サービスや。行くぜ。おう、うりゃ。Massive man. Whipped his fucking ass. And that's what happens when you don't have the moves. ただの鉄砲玉やと思っとったが、一味ちゃうな。何もや、お前。こっちのセリフや。邪魔すんで。やっぱりチンケなチンピラかい。ちゃんとお仲間呼んどったっちゅうわけか。なおか、お前の仲間とちゃうんか。なんやと。取り込み中すんまへんな。あんたが店長のリー・ウェンハイやな。牧村誠はどこや。リーやと。何言うてんねん。わしが牧村誠や。ああ。何しょうもない嘘ついとんねん。今までそれで乗り切ってきたんかもしれんが、うちらには通用せんで。何やと。あ、せやったら。はい、店長。買ってきましたよ。あれ、店長。誠、な、
ット？おお、ええタイミングや。おかえり、牧村誠ちゃん。お客さんですか？おい、さっさと連れてけや。逃げろ、誠。うわっ。エカラ、逃げろ。なんなの、店長、店長どこ。牧村、この子が。邪魔すんな、おっさん。おら、おさっとすんな。はい。ああ、何するの。おら、さっさと連れてけ。くせえ、なんやこりゃ。おっと兄ちゃん、どこ行く気や。ほんまにあの子が牧村誠なんか。ああ、それがどないした。中華はあれ何もやね。あの女俺の妹や。お前らの勝手にされたら困んねえ。そらこっちのセリフやボケ。前あんたも死んどき。Oh! Oh, damn! Oh. あいつを逃がしたってくれ。なんやと？あんたしか頼れんのや。あよ。あよ。You know what we just said? な邪魔しよって。なんなんやこの状況は。死体の処理が邪魔くさいけどしゃあない。二人ともそのまま蒼天堀に流したら。覚悟できとんな兄ちゃん。おっ、やったれ。You may have a gun, but I have freeform jazz. Well, this is certainly a development.Not the plot twist I was expecting. 追いついたで。なんやわれ。邪魔すん。どこのヤクザか知らへんけど、こっちも。くそ。この辺ぶっ殺したれ。もうヤクザ。Jeez, it's almost like they're in the title of the game or something.Hold on a second.
I just kicked him into the fucking air. Jesus. And I kicked him in the air and juggled him. Oi, 立てるか? その声、さっきのお客さんですか? あの、一体何がどうなって。クソが。その女は渡さへんで。しつこいな。説明後や。とにかくここを離れるで。兄貴、大丈夫ですか?おい、女はまだ近くにおるはずや。すぐに探すで!応援呼ばんかい!おい!厄介なことになったね。Alrighty then. Take the girl and run. I got scared. I didn't know how it was gonna look. Oh, there were some people coming. Three's a crowd, as they say. Yes, you can. こっちやで。なるほどな。迎えに来てもらおっと。どうやったらメル入れるわ。Oh shit。ええやつや。ね。今度紹介するわ。ケチくさいこと言わんと。最近付き合い悪いの。I gotta go around in that back alley。今日どないする？もし読んだらええやん。別に。行くで。もう大丈夫なの。せや。まだまだ。Define safe. こっちやで。おい、危ないから後ろにおれ。わかった。I was about to take the risk and keep running, but then they started turning. 嫁がこれで、これで。そうな、どこ行きよって。I mean, we're not exactly in that big a crowd of people. I don't see how they don't notice us. Doesn't matter, I gotta get to the other side. Yure. Oh, it's okay. Why are you suddenly それ、何もしたほんまかいなほな、行くぜもう行ったの思ったのかうんせやなどうしたのちょっと待っとれThat was too close. You see nothing? How the hell am I supposed to get over there? Oh, oh,
そうや、入ろう。そこのおっちゃん、奢ってくれるで。この辺りにおるはずや。探せ。ティラミス食べることある？ついてこいや。ダイエット明日からにするわ。これは別腹やで。男前やな。さすが、分かってらっしゃる。あの、よし、一つもらうわ。もっとええやつ見せてや。We are literally right here. You are looking at us. Taking it. もう行ったの? Technically, no. こっちや。時間あるやろ? Okay, good. Those group turn around.もうちょっと安かったら行ってもええ。追加料金なし。ここらにおるはずや。この辺りにおるはずや。気づかれて。お待ちしてます。必ず見つけ出してるわ。西洋風。そこは勉強させてもらいます。あの甘っどこ行ったんや。もう大丈夫なの。あの女誰にもやらせてくれんで。行ってくるわ。やっぞ。ノーノーノー。オプションサービスしますよ。どこ行ったん、後でや。どこにおるんや。ほな、ホテル行こうか。疲れちゃいます。お兄さん、いや、エッチなのよ。この辺におるはずやけど。ふぅ、おい、しくろや。足を踏んで。そうだ、どこ行きよって。さすが、わかってらっしゃる。あいつら、どこや。Do I have a map to look at? So I just gotta get across there. I could go around. I think that's my only option.But there's only those guys. It looks like they're the only one, yeah. No, wait, I think I see another group there. I think. You could try and beat them up, but it looks like there's a lot of them. I'm gonna take. No, they stand guard there. I gotta go around it. I have to go down that alleyway. No choice. Option service, しますよ。行くで。もう大丈夫なの。遊んでて。せや。ホテル行こうか。あの女どこ行く。やらせてもらうな。いつまで逃げるの。ハブルやな。If they went past me, that's good. Yes, you can. Go check. Hey, just. どこまで走る？どこや？どこ行ったい？あの女。どこ行ったいや？Down is not a bed. I gotta go around this way. Loop myself up, yes. Yes, you can. Move faster. It's always a slow fucking start. And she has bad acceleration.危ないから後ろにおれ。うん、分かった。それええやつやん。こっち。 No, I'm not going for it. I want to. Actually, no, I think I might. Once they turn back. 最近付き合いあるの？足読んだね。ち、気づかれるで。よし、行くで。こっちやで。We do it all for the collectibles. How did you get here? What happened? Just wait.
おお。電話入ってるの？ねえ、ちょっと。こいつら倒さな先へは行かれへんか。そんなら片っ端から相手したるまで。Too fucking close. She didn't have a lot of energy, does she? ねえ、もう大丈夫なの？まれ、もっと遠くへ逃げなあかん。よし、行くで。Oh my god, I just wanted to save. This is some bullshit. It is... Oh, game why? No save, only stealth.イグレ、もう大丈夫なの？せや。最近付き合い悪いな。な、どこ行くん？とりあえず、レシ行く。How far do they go? So I just gotta get behind there. Blanket. I hope that's the last bit. もう行ったの？Move your ass! Move your ass! くっそー、こっちあかん。こっちや。え？階段？んな余裕ないわ。行くぜ、ついてこいや。おい、危ないから後ろにおれ。うん、わかった。あとはここを突っ切れば、奴らを振り切れるはずや。ほな。いや、お前は。まことちゃん、先逃がしてもええで。その代わり、ここでお前を確実にぶっ殺す。それからゆっくりとまことちゃん捕まえて、連れて行かせてもらう。Make it rain! Boom, motherfucker. They just got served. お前ら何も言え、え？なんであの女狙うとる？お前、そんなことも知らんと。
あの女をどうこうしようとしてたんか。なんやと。お前は何も分かっとらん。あの女の価値を。とんだ間抜けや。お前は自分が何に足を突っ込んでんのか。How about you stop beating around the bush and tell me? おい、どういうことや。くっ。The game can't make it that easy.来たら大丈夫やろ。お前大丈夫か。おい、何を。Well, that's the end of the chapter. Well, there you go. We actually did it. With 5 wedding ceremonies. Holy shit. Well, jeez. Oh. How many times? The first time was in the Asia's largest land area. In Kamuro Chou, there was a murder in one case. Who's this guy? その濡れ衣を着せられた堂島組若衆、桐生一馬は育ての親でもある若頭の風間を守るべく決死の覚悟で組を抜ける。桐生をはめたのは風間に次ぐ組の幹部、堂島組若頭補佐、久世健能会会長、久世大作。その最終的な狙いは殻の一坪と呼ばれる土地にあった。巨大な利権の絡むカムロ町再開発計画にとって欠くことのできない殻の一つを。そのわずかな土地をめぐる極道たちの熾烈な争奪戦にある一人の男が桐生を巻き込んでいく。橘不動産社長橘鉄。その背後に隠された風間の意志が桐生の運命を大きく変えようとしていた。
Aw, you know what this means. It's finally time! You've been waiting for it! Fuck baseball. Yep, there he is! There's our boy! それで結局立花不動産と手を組んだってことか。ああ、とりあえずはそこの社員って形だ。社員？へえ、そんじゃ極道からの華麗なる転身ってとこか。まあそこも堅気には思えねえけど、なそうだな。となるとお前の殺しの濡れ衣を晴らす件は立花不動産が手貸してくれんのか。ああ、橘はもう方々から情報を集め出してる。立花不動産の情報網を使ってな。期待できそうか。多分な。ただ立花が掴んだ話じゃ、札の方でももう俺のこと嗅ぎつけてるらしい。殻の一粒の死体から俺の指紋が出てる。おい、それじゃお前すぐ札に手配されちまうんじゃねえか。いや、それについちゃ橘が札に鼻薬効かせてる。完全に捜査止めるのは無理としても、いくらか遅らせることはできるって話だ。それでも真犯人を見つけない限りはいずれ札に追われる。俺が街を自由に動き回れんのはもってあと3日ってとこだ。なるほど。でもやっぱり立花ってのは結構な力持ってんな。札にも太いコネがあるってわけだ。そうらしいな。その件についてとりあえず連中に任せるしかねえか。でお前は今何してんだよ。だから不動産屋の仕事だ。は？殻の一粒の持ち主がはっきり見つかるまでの間だけどな。もう一息ってとこまで来てるらしいが、それまでは不動産屋の普段の仕事を手伝えって言われてんだ。仕方ね。お前が堅気の仕事するって？ああ、小田っていう立花不動産の幹部が俺の教育係にいてな。そいつとこの後キッサアルプスって店で待ち合わせてる。だがその前に俺のこの服を何とかしなくちゃならなくてよ。服？極道丸出しじゃ仕事になんねんだと。真っ当な肩に見える服を仕立ててこい。 Now we'll keep this outfit. What, you saying this isn't proper work attire?もしかしてそれで俺のことを呼び出したのか。 Look, you see the tea, for totally dependable. が一番だ。お前なら真っ当な肩着の服見立ててくれるかと思ってな。人を見る目があるぜお前。わかった、任せとけ。安心しろ、そんなに期待しちゃいない。ただ俺が選ぶよりはいくらかマシだろ。お前なあ、それが人に物頼む態度か。待ち合わせまで時間どれぐらいあるんだ。そんなにはないな。できればカムロ町で買い物を済ませたい。それじゃあんまり選択肢はないな。この近くでビジネス用の服売ってる店っつったら中道通り裏のメンズスーツか。中道通り裏？そんなとこに服売ってる店なんてあったか。新米のホストがスーツ買いに行くような店だ。高級ブランドなんかは置いてねえが、まあとりあえずの間に合わせにはちょうどいいだろう。贅沢は言わねえさ。それじゃ行くか。
my civilian clothes. How about a proper sage? Yep, thankfully there's a booth right there before any people can come and want to punch you. Holy crap. Oh yeah, I had a bunch of takeout and Mountain Dew. Welp. Oh, would you like to do the honors? Of course. I'd like to thank everyone for watching this episode of Yakuza 0, where we are... Well, we, I mean, we're finally back to being our happy Naruto selves, which is amazing, but let's not gloss over what the hell just happened with our eye patch buddy. Oh, that was very twisty. I'm still a little confused about some of it, but I guess we'll have to wait till Chapter 7 to, get a little more clarification. In the meantime, don't forget to hit that like button, hit that subscribe button, and next time, we're going shopping! I'm pretty sure everyone just heard me roll my eyes. Do it. Till next time, goodbye everybody. Get a nice two-piece suit.